Edmund Kemper, baba tarafından dedesi, nenesi ve annesi dahil olmak üzere 10 kişiyi öldüren Amerikalı bir seri katil, tecavüzcü, yamyam ve nekrofilidir. 2 metre 6 santim boyundaki yüksekliği ve 145 IQ'ya sahip olmasıyla tanınır. Kurbanlarının geneli kadın üniversite öğrencileri, otostopçular ve dahası olduğu için Kemper'a karma katil lakabı verilmiştir. 911, what's your emergency? Edmund Kemper 18 Aralık 1948'de Burbank, Kaliforniya'da doğdu. Annesi Clarnell Elizabeth Kemper ve babası Edmund Emil Kemper çiftinin ortanca çocuğu ve tek oğluydu. Babası Edmund, Pasifik deneme sahalarında nükleer silahları test eden 2. Dünya Savaşı gazisiydi. Savaştan sonra ise Kaliforniya'da elektrikçi olarak çalışmaya devam etti. Clarnell sık sık babası Edmund'un elektrik işini şikayet etti. Daha sonra Clarnell savaş zamanındaki intihar görevleri ve atom bombası testlerinin sonucunda onunla yaşanmayacağını ve cephede 396 günden fazla savaşıp kendisini etkilediğini söylemiştir. Yeni doğmuş bir bebekken 5,9 kilogram ağırlığında olan Kemper, 4 yaşındayken yaşıtlarından bir tık daha uzundu. Önceleri hayvanlara eziyet gibi antisosyal davranışlar sergiledi. 10 yaşındayken evcil bir kediyi canlı canlı gömdü. Öldükten sonra onu kazıp başını kesti ve bir mızrak üzerine monte etti. Kemper daha sonra ailesine kediyi öldürme konusunda başarılı bir yalan söylemekten zevk aldığını belirtti. Kemper 13 yaşındayken başka bir aile kedisini öldürdü ve parçalarını annesi bulana kadar dolabında sakladı. Kemper'ın karanlık bir fantazi hayatı vardı. Küçük kız kardeşinin bebekleriyle bebeklerin başlarının ve kollarının çıkmasıyla sonuçlanan ayinler yaptı. Bir keresinde ailesi Susan onunla dalga geçti ve öğretmenin neden öpmediğini sordu. Kemper ise "Eğer onu öpersem önce öldürmek zorunda kalırım" cevabını verdi. Ayrıca küçük bir çocukken evinden gizlice kaçıp babasının süngüsüyle silahlanmış olarak gideceğinden bahsetti. Daha sonraki röportajlarında çocukken oynamayı en sevdiği oyunlardan bazılarının gaz odası ve elektrikli sandalye olduğunu, burada küçük kız kardeşinden kendisini bağlamasını ve hayali bir idam düğmesine basmasını istedi. Daha sonra gaz soluma ya da elektrik çarpılmasıyla idam ediliyormuş gibi taklalar atıp yerde kıvranıyordu. Ayrıca çocukken ölüme yakın deneyimler yaşadı. Bir keresinde ablası onu bir trenin önüne itmeye çalıştı. Bir başka seferde ise onu bir yüzme havuzunun en derin ucuna ittiğinde neredeyse boğuluyordu. Kemper'ın babasıyla yakın bir ilişkisi vardı. Babası 1957'de ailesinden ayrıldığında Kemper harap oldu ve onun Montana Helena'da annesi Clarnell tarafından büyütülmesine neden oldu. Kendisini sık sık küçük düşüren, aşağılayan, taciz eden nevrotik ve otoriter bir alkolik olan annesiyle ciddi biçimde kötü bir ilişkisi vardı. Clarnell, Kemper'ın kız kardeşlerine zarar vermesinden korktuğu için onu sık sık kilitli bir bodrumda uyuturdu. İri cüssesiyle de düzenli olarak onunla alay ederdi. 15 yaşına geldiğinde 1 metre 93 santimetre boyundaydı. Ayrıca onu eşcinsel haline getireceğinden korktuğu için Kemper'a sevgi göstermeyi reddetti ve annesi Chernow genç Kemper'a ona babasını hatırlattığını ve hiçbir kadının onu sevmeyeceğini söyledi. Kemper daha sonra onu hasta, öfkeli bir kadın olarak tanımladı ve onun kişilik bozukluğundan muzdarip olduğunu öne sürdü. Kemper 14 yaşındayken Van Nuys, Kaliforniya'daki babasıyla barışmak için evden kaçtı. Oradayken babasının yeniden evlendiğini ve bir üvey oğlu olduğunu öğrendi. Kemper kısa bir süre babasının yanında kaldı. Bir süre sonra babası Kemper onu Kaliforniya North Fork dağlarında bir çiftlikte yaşayan babaannesi ve büyük babasıyla yaşamaya gönderdi. Kemper, North Fork'ta yaşamaktan nefret ediyordu. Dedesini bunak olarak tanımladı. Büyük annesi hakkında ise "Beni ve dedemi sürekli iyiliş ediyor" dedi. 27 Ağustos 1964'te 15 yaşındayken Kemper büyükannesiyle mutfak masasında oturuyorlardı ve aniden bir tartışma başladı. Öfkelenen Kemper hızla uzaklaştı ve büyük babasının ona avlanmak için verdiği tüfeği aldı. Daha sonra mutfağa tekrar girdi ve büyükannesini ölümcül bir şekilde kafasından vurdu. Sonrasında sırtına 2 kez daha ateş etti. Bilinenlere göre büyükannesinin ölümden sonra birden fazla bıçak yarası aldığını belirtiyor. Kemper'ın büyük babası market alışverişinden döndüğünde
Kemper dışarı çıktı ve onu garaj yolunda ölümcül bir şekilde vurdu. Bundan sonra ne yapacağından emin değildi. Bu yüzden ona daha sonra polise başvurmasını söyleyecek olan annesini aradı. Kemper ise polisi aradıktan sonra gözaltına alınmayı bekledi. Tutuklanmasının ardından Kemper, "Sadece büyük annemi öldürmenin nasıl bir his olduğunu görmek istedim," dedi. Büyük babasının ölümünün sebebi olarak ise karısının öldüğünü öğrenmemesi için olduğunu söyledi. Yetişkinlik döneminde Kemper ile röportaj yapan psikiyatrist Donald Lundy, kendi yolunda hem babasının hem de annesinin intikamını almıştı diye yazdı. Mahkeme psikiyatristleri ona paranoyak şizofren teşhisi koydular ve ardından onu akıl hastası olan suçluları barındıran San Luis Obispo'da bulunan maksimum güvenlikli bir tesis olan Atascadero Devlet Hastanesi'ne gönderdiler. Atascadero'da Kaliforniya Gençlik Otoritesi psikiyatristleri ve sosyal hizmet uzmanları mahkeme psikiyatristlerinin teşhisleriyle aynı fikirde değildi. Raporları Kemper'ın fikir uçuşu, düşünceye müdahale, sanrı, halüsinasyon ve tuhaf düşünce göstermediğini belirtti. Ayrıca onun zeki ve iç gözlemci olduğu izlenimlerine ulaştılar. Yapılan ilk testte IQ'sunun ortalamanın üzerinde 2 standart sapma üzerinden 136 olarak ölçüldü. Kişisel bozukluğu pasif agresif tip ile tekrar teşhis edildi. Daha sonra Atascadero'daki zamanında Kemper'a yaklaşık 145 IQ'luk bir sonuç veren IQ testi yapıldı. Kemper örnek bir mahkum olarak psikiyatristlerine kendini sevdirdi ve diğer mahkumlara psikiyatrik testler uygulamak üzere eğitildi. Psikiyatristlerinden biri daha sonra şöyle dedi: "Çok iyi bir işçiydi ve tipik bir sosyopat değildi. İşiyle gerçekten gurur duyuyordu." Kemper ayrıca Atascadero'dayken JC'sin bir üyesi oldu ve Atascadero psikiyatristleriyle yaptığı çalışma sırasında çok yönlü kişilik envanteri üzerine bazı yeni testler geliştirdiğini söyledi. İkinci tutuklanmasının ardından Kemper, bu testlerin nasıl çalıştığını anlamanın psikiyatristlerini manipüle etmesine olanak sağladığını ve test uyguladığı mahkumlardan çok şey öğrendiğini itiraf etti. 18 Aralık 1969'da 21. doğum günü olan Kemper, Atascadero'dan şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Kemper annesinin yanına taşınmıştı. Annesi Clarnell yeniden evlenmiş, Strandberg soyadını almış ve tekrar boşanmıştı. Kemper daha sonra psikiyatristlerine rehabilite edildiğini gösterdi ve 29 Kasım 1972'de eski çocukluk kayıtları kalıcı olarak silindi. Denetimli serbestlik psikiyatristlerinden gelen son rapor şöyleydi: "Bu hastayı herhangi bir öyküsü olmadan görseydim, zekası olan ve herhangi bir psikiyatrik hastalığı olmayan çok uyumlu bir genç adamla karşı karşıya olduğumuzu düşünürdüm." Benim düşünceme göre yıllarca süren tedavi ve rehabilitasyona çok mükemmel bir yanıt verdi. Kendisinin veya toplumun herhangi bir üyesi için herhangi bir tehlike oluşturduğunu düşünmek için hiçbir psikiyatrik neden görmüyorum demiştir. Kemper annesiyle birlikte kalırken şartlı tahliye şartlarına uygun olarak toplum kolejine gitti. Büyüklüğünden dolayı reddedilmesine rağmen bir polis memuru olmayı istiyordu. Atascadero'dan serbest bırakıldığı sırada Kemper 2 metre 6 santimetre boyundaydı. Bu da takma adının Koca Ed olmasına neden oldu. Kemper, kolluk kuvvetlerine katılmayı reddetmesine rağmen Santa Cruz polis memurlarıyla ilişkilerini sürdürdü ve onlar için popüler bir mekan olan Jüri Odası adlı bir barda kendini dost bir baş belası olarak nitelendirdi. Kemper, Kaliforniya Eyaleti Karayolları bölümünde işe başlamadan önce bir dizi önemsiz işte çalıştı. Bu süre boyunca annesi Clarnell ile olan ilişkisi zehirli ve düşmanca olmaya devam etti. Kemper daha sonra annesiyle aralarında geçen tartışmaları şöyle anlattı: "Annem ve ben korkunç savaşlara başladık. Hiç kimseyle bu kadar şiddetli bir sözlü savaşa girmedim. Bir erkekle yumruk yumruğa giderdi ama bu benim annemdi. Annemin ve benim bunları yaptığım düşüncesine dayanamadım. O sadece aptalca şeyler üzerinde ısrar etti. Dişlerimi temizlemem gerekip gerekmediğine kadar her işime burnunu sokuyordu." Yeterince para biriktirdiğinde Kemper, Kaliforniya Alameda'da bir arkadaşıyla yaşamak için taşındı. Orada annesi düzenli olarak aradığı ve sürpriz ziyaretler yaptığı için annesinden hala uzaklaşamamaktan şikayet ediyordu. Sık sık maddi sıkıntılar yaşadı ve bu da annesinin dairesine dönmesiyle sonuçlandı. Otoyol bölümü için çalışmaya başladığı aynı yıl, Kemper'a yakın zamanda satın aldığı bir motosikleti sürerken araba çarptı. Kazada kolu ağır yaralandı ve aracın sürücüsüne karşı açtığı hukuk davasında $15.000 tazminat kazandı.
Tazminat parasının bir kısmı ile satın aldığı 1969 model Ford Galaxy'de dolaşırken çok sayıda genç kadının otostop çektiğini fark etti. Arabasına plastik poşetler, bıçaklar, battaniyeler ve kelepçeler koymaya başladı. Daha sonra genç kadınları almaya ve barışçıl bir şekilde gitmelerine izin vermeye başladı. Mayıs 1972 ile Nisan 1973 arasında Kemper 8 kişiyi öldürdü. Otostop çeken kız öğrencileri alır, onları vuracağı, bıçaklayacağı veya boğacağı ıssız bölgelere götürürdü. Daha sonra cesetlerini evine götürür, orada başlarını keser, kesik başlarına irrumatio yapar, cesetleriyle cinsel ilişkiye girer ve sonra onları parçalara ayırırdı. Bu 11 aylık cinayet çılgınlığı sırasında 5 üniversite öğrencisini, 1 lise öğrencisini, annesini ve annesinin en iyi arkadaşını öldürdü. Kemper, röportajlarında annesiyle tartıştıktan sonra öldürmek için kurbanlar aradığını ve annesinin çalıştığı üniversiteye giden kadınlarla Kemper'ı tanıştırmayı reddettiğini belirtti. Kemper, annesinin ona "Tıpkı baban gibisin, onları tanımayı hak etmiyorsun" dediğini hatırladı. Psikiyatristler ve Kemper'ın kendisi genç kadınlardan daha çok nihai hedefin annesi olduğunu belirtti. 7 Mayıs 1972'de Kemper, Fresno Eyalet Üniversitesi'nden 18 yaşındaki otostopçu Mary Pes ve Anita Lucasa'yı Stanford Üniversitesi'ne götürme bahanesiyle aldığında Kaliforniya Berkeley'de araba kullanıyordu. 1 saat araba sürdükten sonra otoyol departmanındaki çalışmasından aşina olduğu Alameda, Kaliforniya yakınlarında tenha bir ağaçlık alana ulaşmayı başardı. Yolcularına gitmek istedikleri yerden yön değiştirdiğini fark ettirtmedi. Orada Mary'i kelepçeledi ve Anita'yı bagaja kilitledi. Ardından bıçakladı ve Mary'i boğarak öldürdü. Ardından Anita'yı da benzer bir şekilde öldürdü. Kemper, 2 kadının cesedini Ford Galaxy'sinin bagajına koydu ve dairesine döndü. Yolda bir polis memuru tarafından stop lambası kırıldığı için durduruldu. Ancak memur arabadaki cesetleri tespit edemedi. Kemper'ın oda arkadaşı evde değildi. Bu yüzden cesetleri dairesine götürmeye karar verdi. Orada fotoğraflarını çekti ve onları parçalarına ayırmadan önce çıplak cesetlerle ilişkiye girdi. Daha sonra vücut parçalarını plastik torbalara koydu ve Loma Prieta Dağı yakınlarında bıraktı. Mary ve Anita'nın kopmuş kafalarını bir vadiye atmadan önce Kemper her ikisiyle de irrumatio yaptı. O yıl Ağustos ayında Mary'nin kafatası Loma Prieta Dağı'nda bulundu. Kapsamlı bir aramada Mary'nin geri kalan parçaları ve Lucasa'nın izi bulunamadı. 14 Eylül 1972 akşamı Kemper, otobüsünü kaçırdıktan sonra bir dans kursuna otostopla gitmeye karar veren Aiko Koo adında 15 yaşındaki bir dans öğrencisini aldı. Yine uzak bir alana gidip Aiko'ya silah çekti ve onu boğdu. Sonrasında tecavüz edip öldürdü. Kemper daha sonra Aiko'nun cesedini arabasının bagajına koydu ve içki içmek için yakında bir bara gitti. Sonra dairesine geri döndü. Dairesine geri döndüğünde cesetle cinsel ilişkiye girdi. Sonra vücudunu parçalara ayırdı ve cesetten kurtuldu. Aiko'nun annesi kızının kaybolduğunu bildirmek için polisi aradı ve bilgi isteyen yüzlerce broşür astı, ancak kızının konumu veya durumuyla ilgili herhangi bir yanıt alamadı. 7 Ocak 1973'te annesinin yanına taşınan Kemper, 18 yaşındaki öğrenci Cynthia Scholl'u aldığında Cabrillo Koleji kampüsünde araba kullanıyordu. Ormanlık bir alana sürdü ve onu 22 kalibrelik bir tabancayla ölümcül bir şekilde vurdu. Daha sonra cesedini arabasının bagajına yerleştirdi ve annesinin evine gitti. Cesedini gece boyunca odasındaki bir dolapta sakladı. Annesi ertesi sabah işe gitmek için ayrıldığında Scholl'la cinsel ilişkiye girdi ve kurşunu Scholl'un cesedinden çıkardı. Sonra annesinin küvetinde parçaladı ve kafasını kesti. Kemper, Scholl'un kopmuş kafasını birkaç gün boyunca tuttu. Düzenli olarak onunla irrumatio yaptı. Sonra yukarıya, yatak odasına doğru bakacak şekilde annesinin bahçesine gömdü. Tutuklanmasından sonra annesinin her zaman insanların ona bakmasını istediği için yaptığını belirtti. Scholl'un geriye kalan vücudunu uçurumdan attı. Takip eden birkaç hafta boyunca başı ve sağ eli hariç hepsi keşfedildi. 5 Şubat 1973'te annesiyle hararetli bir tartışmanın ardından Kemper olası kurbanları aramak için evini terk etti. Santa Cruz bölgesinde bir seri katilin otostopçuları avladığına dair artan şüphe nedeniyle öğrencilere sadece üniversite çıkartmaları olan arabalara binmeleri tavsiye edildi. Annesi Kaliforniya Üniversitesi Santa Cruz'da çalıştığı için Kemper böyle bir çıkartma elde edebilmişti. Kampüste 23 yaşındaki Rosalind Thorpe ve 20 yaşındaki Alice Liu ile karşılaştı. Kemper'a göre arabasına önce Thorpe bindi ve Liu'yu da binmesi için ikna etti.
22 kalibrelik tabancasıyla önce Thorpe'u, sonra da Leo'yu öldürücü bir şekilde vurdu ve vücutlarını battaniyeye sardı. Kemper kurbanlarını tekrar annesinin evine getirdi. Bu sefer arabasında kafalarını kesti ve başsız cesetlerini onlarla ilişkiye girmek için annesinin evine taşıdı. Daha sonra cesetleri parçalara ayırdı. Kimlik tespitini önlemek için mermileri çıkardı ve ertesi sabah vücut kalıntılarını attı. Bir hafta sonra Eden Kanyonu'nda bazı kalıntılar bulundu ve daha fazlası Mart ayında Route 1 yakınlarında bulundu. Bir röportajda kurbanlarının kafasını neden kestiği sorulduğunda başa çıkma fantazileri biraz ganimet gibiydi. Bilirsiniz, kafa her şeyin olduğu yerdir. Beyin, gözler, ağız. Çocukken kafa kesildikten sonra vücut bir hiç. Kafayı kesersin ve vücut ölür denildiğini hatırlıyorum dedi. 20 Nisan 1973'te 52 yaşındaki annesi Clarnell Elizabeth Strandberg bir partiden eve döndükten sonra oğlunun gelişiyle uyandı. Yatağında oturup kitap okurken Kemper'ın odasına girdiğini fark etti ve ona "Sanırım bütün gece oturup konuşmak isteyeceksin" dedi. Kemper "Hayır, iyi geceler" diye yanıtladı. Daha sonra onun uykuya dalmasını bekledi. Sonra gizlice odasına girip onu bir pençe çekiciyle dövdü ve bir çakı ile boğazını kesti. Daha sonra onun kafasını kesti ve kopmuş kafasıyla irrumatio yaptı. Sonra onu dart tahtası olarak kullandı. Kemper, annesinin kafasını bir rafa koydu ve 1 saat boyunca ona çığlık attı ve dart fırlattı. Nihayetinde en sonunda yüzünü parçaladı. Ayrıca sürekli sözünü kestiği için bileğini ve gırtlağını çöp öğütücüye attı. Ancak çöp öğütücü sert ses tellerini parçalayamadı ve dokuyu tekrar lavaboya fırlattı. Öldüğünde bile hala dırdır ediyor, onu susturamadım. Uzun yıllar boyunca beni azarladığı ve bana bağırdığı için bunu yapmamın uygun olduğunu düşündüm dedi. Kemper daha sonra annesinin cesedini bir dolaba sakladı ve yakındaki bir barda içmeye gitti. Döndükten sonra annesinin en iyi arkadaşı olan 59 yaşındaki Sarah Hallett'i akşam yemeği yemek ve film izlemek için eve davet etti. Hallett geldiğinde onu ölümüne boğdu. Ardından Hallett'in cesedini de bir dolaba koydu. Evden çıktı ve dışarıdan herhangi bir rahatsızlık belirtisi göstermedi. Polise bir not bıraktı. Cumartesi günüydü. Saat yaklaşık olarak 5:15'ti. Bu korkunç katil kasabın ellerinde daha fazla acı çekmesine gerek yoktu. Tam da istediğim gibi hızlıydı ve uykudaydı. Özensiz ve eksik değil beyler. Sadece zamansızlık. Yapacağım işler var. Daha sonra Kemper olay yerinden kaçtı. Yaklaşık 1600 kilometre yolculuk boyunca uyanık kalmak için kafein hapları alarak hiç durmadan Colorado'ya gitti. Colorado'ya vardığında annesinin ve Hallett'in öldürüldüğüne dair radyoda herhangi bir haber alamayınca bir telefon kulübesi buldu ve polisi aradı. Annesinin ve Hallett'in cinayetlerini itiraf etti, ancak polis bu çağrıyı ciddiye almadı ve daha sonra tekrar aramasını söyledi. Birkaç saat sonra Kemper tekrar aradı ve şahsen tanıdığı bir memurla konuşmak istedi. O memura annesini ve Hallett'i öldürdüğünü itiraf etti. Sonra polisin gelip onu gözaltına almasını bekledi ve ardından 6 öğrencinin cinayetlerinde itiraf etti. Kemper bir röportajında "Annemi öldüreceğimi haftalar önceden biliyordum" dedi. Daha sonraki bir röportajda neden teslim olduğu sorulduğunda Kemper şunları söyledi. "Asıl amacım ortadan kalktı. Herhangi bir fiziksel, gerçek veya duygusal amaca hizmet etmiyordu. Bu sadece saf bir zaman kaybıydı. Duygusal olarak daha fazla dayanamadım." Kemper 7 Mayıs 1973'te 8 adet birinci derece cinayetle suçlandı. Kemper'a Santa Cruz Başsavcısı avukat Jim Jackson atandı. Kemper'ın açık ve ayrıntılı itirafı nedeniyle avukatının tek seçeneği suçlamalara karşı delilik nedeniyle suçsuz olduğunu iddia etmekti. Kemper 2 kez gözaltında intihara kalkıştı. Davası 23 Ekim 1973'te devam etti. Mahkeme tarafından atanan 3 psikiyatrist Kemper'ın yasal olarak aklı başında olduğunu buldu. Kemper, kurbanları kendisi istediği için öldürdüğünü ifade etti ve eylemlerinin ancak anormal bir akıl sahibi biri tarafından işlenmiş olabileceği mantığına dayanarak jüriyi deli olduğuna ikna etmeye çalıştı. Vücudunda 2 varlığın yaşadığını ve katil kişilik devraldığında bunun bir tür kendini kaybetme gibi olduğunu söyledi. 8 Kasım 1973'te 6 erkek 6 kadın jüri Kemper'ın aklı başında ve her açıdan suçlu olduğunu ilan etmeden önce 5 saat boyunca tartıştı.
ölüm cezası istedi. İşkenceyle ölüm talep etti. Ancak Kaliforniya Yüksek Mahkemesi tarafından ölüm cezasına ettiği itiraflar koyulduğunda bunun yerine her bir suçlama için 7 yıl müebbet hapis cezasına çarptırıldı ve bu şartlar yerine getirildi. Kemper ilk olarak 1979'da şartlı tahliye için uygundu. O yıl şartlı tahliye reddedildi. Ayrıca 1980, 1981 ve 1982'deki şartlı tahliye duruşmalarında feragat etti. 1988'deki duruşmasında şartlı tahliye reddedildi ve burada toplum benim için hiçbir şekilde veya biçimde hazır değil. Bunun için onları suçlayamam dedi. 1991'de tekrar şartlı tahliye reddedildi ve daha sonra 1997 ve 2002'de duruşma hakkından feragat etti. 2007'deki bir duruşmaya katıldı ve burada tekrar şartlı tahliye reddedildi. Kemper 2012'de tekrar duruşma hakkından feragat etti. 2017'de şartlı tahliye reddedildi ve bir sonraki duruşmanın ise 9 Temmuz 2024'te yapılması planlanıyor. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.